Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 24, mwei wa 6, mwaka wa 2021. Na ĩndĩ syũngamĩte saa 3:30 sya ũtukũ, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa ikonyo inya sya nthĩ. Twambĩe na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, kaunti ya Masakũ, Kitui, o vamwe na kauntinĩ ya Makueni, na ĩndĩ kaunti ingĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ yitũ ya Kenya, nũndũ vaa nthĩnĩ wa nyũmba ya maũvoo twĩthaa twĩyũmbanĩtye twĩkwatĩanĩa na andĩki maitũ ma maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkanganyo na kũkũetee maũvoo ala makĩtĩka mũthenyanĩ w'onthe. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya Makueni kũvĩtũkĩthya mbajeti ya silingi bilioni 9.76. Seneta Wambua kwasya Ngavana Ngilu nĩwe ũkũvalany'a ngwatanĩo ya NASA. Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kũvũthĩĩsya ndambũka ya Uhuru Ũkambanĩ. Ngavana Mutua kwasya vena mũvango wa kwonzya nzama ya IEBC. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũneenanie kwĩsĩla 23915, na nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Maũvoo aa o ĩngĩ makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla website ya www.mutongoitv.co.ke. Na ĩndĩ twĩambĩĩa nĩ kana kavinda ka ngusanĩsyo siendee na kũkũsĩwa nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kĩteti ya NASA, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua nĩwaasya kana ngavana wa kaunti ĩsu Mwandu Charity Kaluki Ngilu tawe ũkunĩĩa ngũ mwaanĩko ngwatanĩonĩ ĩsu. Kwĩanana na kĩĩo nĩ kana Ngilu atũmĩtwe nĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kũĩkĩĩthya kana atongoi ala angĩ me nthĩnĩ wa NASA, ala nĩ Musalia Mudavadi wa ANC na mũnyanyae wa Ford Kenya Moses Wetangula, ta maumana na mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kavinda kaa twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka, nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkũnya ũsumbĩ ũkĩte ti ta yĩkwĩsa kũoleka mĩtũkĩ. Kya mbee, ndongoi sya Wiper no siendee kũmwĩkĩsya mũtongoi wa ODM Raila Odinga ndeto mbyũ syĩmũweta ta wĩthĩĩtwe mbua mbanangi yĩla walika ngwatanĩonĩ sya kĩũteti, ndeanĩsyaa mawatho na mawĩw'ano, na yu vai kũmũsyokea ĩngĩ ĩtina kyalonĩ kĩĩ kya ũsumbĩ ũkĩte. Andũ make na ũtukũ ũndũ kĩla masukumĩĩsye akwasya mũndũ ũũ nĩ lasima etye kĩvĩla kya ũsumbĩ. So I think for us, na kwa Kalonzo wa Musyoka, ĩnaĩ a timely statement ya kũtavya Raila atĩ, kethĩwa nũvangĩtwe kwĩtya kĩvĩla, nĩ right yaku kwĩtya. Ndũkethĩwe wĩyũmbanĩtye nyie, Kalonzo wa Musyoka, na mbaĩ ya Mũkamba, tũtesa kũmama ĩtina waku, tũkwĩtĩsye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kyu kĩkatonyeka. A total of more than 3 billion mumekula na hamjatupatia. Sasa, kama hiyo ni pesa ambayo umepewa na serikali utupatie na hujatupatia, na sasa Kalonzo akisimama akisema anataka kuwa president, unaanza kusema anabweka bweka. Anabweka namna gani? Anauliza haki yake. Na mimi nilikuwa hapo, niangalie vizuri kwa macho. Ukisema 2022, we will support Kalonzo. Now, we don't want your support. We are running on our own and we are looking for other coalitions, not you. Tuambie watu ukweli. So those who wanted to ask this question, I've made it very clear. There's a serious deficiency of trust. Yale tulikuwa tumekubaliana, sharing of revenue resources, it has never been implemented. Kya kelĩ, yu ndongoi ii nĩsyaumbũla ũkewa wa ngavana wa Kitui Charity Kaluki Ngilu kwĩthĩwa nowe mwambĩlĩĩlya wa ngimano sya oyu mĩtũkĩ katĩkatĩ wa ndongoi nene ngwatanĩonĩ ya NASA. Ngilu ewetwa kwĩthĩwa asukumĩĩte wendekethyo wa Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ na ya katatũ kũkwata mbau ũsumbĩ wa Raila Odinga ungu wa NASA. Mũndũ ũla ũsukumĩĩsye Raila etye kĩvĩla kya ũsumbĩ na ithyĩ tũmũsupport nĩ Kaluki wa Ngilu, and we know it. So now let me make it very clear to you. We Ngilu ĩ, na nĩ Mũkamba ĩ, na asya interest sya Mũkamba ĩ nasyo ĩ ngoonĩ yake ĩ. Na vano ve na mũndũ tũmũtavya tũimwĩa ve na agreement ya Raila na Kalonzo, Raila kũsupport Kalonzo 2022 atw'ĩke mũsumbĩ. Vandũ va kwasya andũ aa mimongame, mombane vandũ vamwe mamanthe mũndũ ũmwe, emie kũkĩla akasya, Raila, Musalia, Wetangula, Gideon Moi, support ii Kalonzo kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, nũndũ mkataba ũvwanu. Amie kwasya nĩkĩ? Ndongoi sya kyama kya Wiper syĩthĩĩtwe syaanĩkĩte vanene kũkony'a kũthũkũmana na mũnini wa President William Ruto nthĩnĩ wa ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka ũkĩte. I want to invite Ruto. Tunataka kuanza kuongea na wewe hata. Hata Ruto tunataka kuongea na yeye tujenge serikali 2022. There are no permanent enemies in politics. That arrangement is very tricky. Very, very tricky. Under Constitution 2010, mũtongoi amina kũserve two terms as a deputy, ndamba kũserve another term as a deputy. So that automatically locks Ruto out of being running mate wa mũndũ. So if Ruto is ever going to run for anything, nĩ lasima etye kĩvĩla kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Naitũ nakwĩa, no kyo tũkĩlala, no kyo tũsyaĩĩsye. Naw'o ũteti wa ũsumbĩ wa ngavana wa Masaku, Daktari Alfred Mutua, na wa kaũntĩ ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, kũya State House kũnaĩ kũvyũ wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩvĩtu. Tumeona watu wakianza kusema ati wanaunganisha vyama, wanaunganisha coalitions, wakae vizuri, na ni sawa, sio vibaya. Lakini nchi yetu tunahitaji coalition ambazo ni za ideolojia, coalition ambazo ni za kuwaletea Wakenya kazi, za kuongeza pesa kwa mfuko, sio coalition za kikabila. Twĩ State House, mũsumbĩ nĩwasisya Kalonzo metho, na amwĩa atĩĩ, waseũvya serikali. Ndeto sya mũsumbĩ, waseũvya serikali, manthĩei Mutua kĩvĩla kya cabinet atũlĩe. So, bwana, ũsumbĩ mwaũ, ũsumbĩ wa kwĩka, wa kũthiva, ũnengwa nũũ? I don't think anybody ona ve mũndũ presidential candidate wĩtĩkĩla kũnenga Kibwana atw'ĩke deputy wake. I mean, come on. Isu nĩ ngũĩ we, kana ina ngũĩ no. Aa nĩ amwe ma mathĩna manene ala mavanĩĩwe kumĩlĩla na kũkitĩka nthĩnĩ wa syama kĩvathũkany'o syĩvo ngwatanĩo sya kĩũteti ila ivanĩĩwe kũseũvw'a mbee wa kũtwaiwa kwa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022. Ndilivoti vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma Ilovi tũtheeye Ũkamba, vala mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka nĩwaasya kana ndambũka ya President Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba matukũ 28 na 29 ma mwei ũũ ĩyĩthĩwa na ũtethyo nũndũ mbanjeti ya ũthũkũmi ya mwaka wa 2021, 2022 nĩnasomiwe na vai kĩndũ kĩsa ũvĩndũka nũndũ mbesa nineekĩiwe mĩlatinĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. O tondũ Daniel Mwongela ũkũelesya, nĩ kana Musyoka nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila ikwendekethya ũnyuvani wa 2022 ũsongwe na mbee, ayasya ta meũkĩa kũvalũkw'a ũnyuvaninĩ ũsu. Vatialye mĩthenya ĩna Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtambũka isionĩ sya Ũkamba, yu ũndũ ũsu nĩũendee na kwoswa na mawoni me kĩvathũkany'o, vala kwĩ ũmũnthĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, waelesya kana vai wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu, nũndũ maũndũ nĩmaminĩĩe ũvangĩĩwa nthĩnĩ wa mbanjeti ĩla ĩnasomiwe. Mũsumbĩ e free kũka kũ visit, nĩtũmũvoyea good health as he visits. Lakini tũmũlilikania again, ĩvinda ya visit no ĩmataa. Nĩyĩmataa mũno nũndũ Yu no kũkũkwa, lakini kwookwa ndĩthwa yĩ productive kwitũ ta Akamba, ũndũ ĩkwĩsaa kwĩthwa yĩw'a ta eka anookie budget yake ya mũthya te nzome. Yu ũka budget ya mũthya somiwe ĩ. He ũko twatha syĩndũ syĩkwa na budget ya ona yake nĩthelile. O ĩngĩ, mũyumbe ũsu nĩwaumya wĩtano kwa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũminũkĩlĩlya mĩlati ĩla yambĩlĩĩilwe na kũĩkĩĩthya kana ndeto ila wathanĩte kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩsyavikĩĩwa, na elesya kana maũndũ maingĩ ala mathanĩtwe mayaaĩsa ũvikĩĩwa. Wĩa mwingĩ mũno wa ũkua leaders kũu kw'onthe. Twaĩ na ndongoi mbee wa 5,000 State House. Nathi nathwa syĩndũ ngashangĩlĩa ku kw'onthe. Nathwa lelũ wa Kĩvandĩnĩ kũthi Tala, no nĩendee na ũthĩnany'a w'o. Nathwa lelũ wa Wamũnyũ kũthi Kalawa, no nĩendee na ũthĩnany'a w'o. Nathwa lelũ wa Mwala kũthi Kangundo, no nĩendee na ũthĩnany'a w'o. Na yu mũsumbĩ ayũkombatha syĩndũ ingĩ. Ndiũkũlya yu amba ũmbĩkĩa isu. Kenda ĩmũnenge list ĩngĩ, nũndũ yu nathwa ingĩ on top of ii, ndikwĩkala ta joke. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya ũvingũa kĩsese kya volisi Ũkambanĩ wa Mwala, vala mũyumbe ũyũ waelesya kana kũkũĩswa kwa ũsakũani wa mwaka wa 2022 kũtatonyeka, ndaelesya kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka nĩyaĩlĩte kwĩvanga na kũeka ndeto sya kwasya kana mai na mbesa. So, silikalĩ ĩna mbesa when it comes to the time ya ĩvinda ya election. Maekane na yĩsilya, nĩthwa mayenda kũ limit funding ya IEBC kenda matũmĩe kyu ta excuse ya kũ extend elections. Katiba nĩ clear. Myaka 5 yathela, ũka ũngĩ kwa mwene nthĩ, wĩtĩkĩlw'e ũendee kana wĩnũke. Kethwa wĩ confident kana andũ nĩmakwendete, manenge mwanya ĩngĩ ma reaffirm kana nĩmakwendete. Andũ ala monae mathenda extension of elections, because that is a discussion ĩendee yu. Andũ ala methĩwa mayenda kũ extend election, na andũ ala mesĩ nĩmenũkĩte na meenda kwongelanga kavinda ka kũya mbesa. Kethwa wĩsĩ nũũsakũwa ĩngĩ, ũĩkĩa kyaũ no ũsyoka kwa mwene nthĩ? Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũseseei kwa ene nthĩ ala mekalaa isionĩ ithi sya Mwala, mũyumbe ũũ nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na maavisa ma ũseseei nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmavingũa isese ingĩ, na ũseseei nĩwaenda kwĩthĩwa wĩ mũseo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwala. Mbiuni, a new block, na ve renovations tũendee also vandũ vekwĩtwa Mwala Police Station, na also Mũthetheni, na also Kibaoni tũendeesye na kwaka police station. Yathuĩ nĩtũendeesye na myako across everywhere as we speak. Daniel Mwongela, kauntinĩ ya Masakũ, Ũkamba wa Mwala, Ũtongoi TV. Tuma kauntinĩ namba 16 ĩmwe kwa ĩmwe nginya kauntinĩ namba 17 Makueni. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ndongoi sya ĩlembeta ya Ũkamba kũthi vomanĩ ya President kana State House, ndongoi sya kĩ-ũteti no siendee na kũtũlana mũtĩ. Vala nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni, ngalĩko ya ala anini ĩkũtũla mũtĩ ngalĩko ya ala aingĩ kwa kĩla makũelesya kana ta kũlea kũtwaa mawendi ma kaunti ĩsu kũla kwĩ President Uhuru Kenyatta. Nayo ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu nĩyayumĩlĩa na kũleana kwa ũito mũnene na ngewa ĩsu. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti. Ũneenany'a mũvyũ nũkũsĩiwe mbungenĩ ya kaunti ya Makueni. Kavinda kaa mbunge ya kaunti ĩno ĩnĩũvĩtũkĩthasya budget ya kaunti, MCA wa Mũkaa, Engineer Mwema, na ũla wambĩĩsye lelei ya kwĩkĩanĩsya myaki ya ũneenany'a wa mbunge, na vala ũwetie ndambũka ya Mũsumbĩ Uhuru Makueni ta ĩnĩkwĩtha yĩna ũito mũnene kwa kaunti ĩno kyumwa kĩĩ tũkĩte. Ĩtina wa MCA Mwema kũweta kana manaĩ na ndongoi sya Wiper na kwĩtha manaĩkĩĩthasya mĩradi ĩla mũsumbĩ ũnĩkwĩtha ndathiana nthĩnĩ wa kaunti. The president is not an MCA. Personally, I attended that meeting where over 30 stalled projects were brought up, Honorable Speaker, including the said roads that he's speaking. In Machakos only, we had over 15 projects. In Kitui, likewise. In Makueni, there are still all those others. MCA Kĩsungi wa Kĩtete wa Mũngano nũtolonganilye ndia vyũ ĩtina wa kũkima mũrengo wa Wiper na ũla ũnaĩ State House kwa kwĩtha ũtanaavikya mavata manene ma Makueni na ala mũsumbĩ ũnaĩlĩte kwĩtha anavangĩiwe kũthyũngũlũla. We are showing the president the best things in our county, Honorable Speaker. We are forgetting about the real things, Honorable Speaker. The president should be brought to Ukia Emali Road. The president should be taken to Mbooni. The president should visit our roads, Honorable Speaker. The president should visit our poor mothers, our poor children who are suffering. The president should visit our poor schools. Honorable Speaker. That is the way those leaders who went to State House should have told the president. Ũneeni wa Kĩsungi wa Kĩtete ũkĩlilye muutĩa nthĩnĩ wa ngome ya Wiper ĩtongoew'e nĩ Majority Leader kana mũnene wa ala aingĩ, Honorable Kyalo Mumo, MCA wa Tũlĩmanĩ, na vala maleanile na ndeto sya Kĩsungi sya kwasya kana manaĩlĩte ũtũnga ripoti ya ũndũ kũnailye vaa mbungenĩ. Mr. Speaker, we were not sent by this assembly, Mr. Speaker. We never got, or we were not paid by the assembly to go there. Mr. Speaker, the Muungano Party got invitation from the party leader Muungano. Wiper Party got information, invitation from the Wiper Party, Mr. Speaker. Right? Mr. Speaker, so when members are talking, Mr. Speaker, some of them look bitter. Why wasn't I invited, Mr. Speaker? And that is really unfortunate, Mr. Speaker. Ngome ya Muungano nĩyendeeie kũthingĩlĩla kana ma MCA ala manaĩ State House nĩmanaĩlĩtwe nĩ ũtũnga ripoti vaa mbungenĩ. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunapewa nafasi kama watu 11, tisa, tunaenda nchi za nje. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunalete ripoti kwa nyumba. Wenye wamebaki walikuwa wanajua chenye kilitupeleka huko, Mheshimiwa Spika. MCA mwolote Mheshimiwa Mwandu Mbula Mutula ayenda MCA Kĩsungi wa Kĩtete kũsũvĩa kanywa wake kwĩsĩla ũneeni wake wa kana manaendete State House kũya mandasi. Mr. Speaker, remember the leadership of this house, including the senior speaker, they were in the State House. When an honorable member stands here and says they ate, drank and forgot what brought them to the State House, Mr. Speaker, that is cheap. And that is demeaning our leaders. We will not tolerate that, Mr. Speaker. President Kenyatta ekwatiwa kũtambũka Makueni kyumwa kĩĩ twathi, na vala ũkwĩtha ndasisya mĩradi yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo nthĩnĩ wa kaunti ĩno, o vamwe na kwambĩĩsya mĩradi ĩngĩ. Kuma kaunti ya Makueni vaa Wote, ndĩ ripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Asu nĩ aheshimiwa ma mbunge ya kaunti ya Makueni, na ĩndĩ nĩweew'a ũndũ mavikie na kwĩthĩwa maineena. Tũtiane na isu, na yu twĩsyokethya kauntinĩ ya Masaku, vala ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, nĩwasya kana nĩ ta vena mũvango wa kwonzya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Mutua aineena na andĩki ma maũvoo kũya kauntinĩ ya Kwale, nĩwaasya kana nzama ĩno nĩyaĩlĩtwe nĩ ũkwatwa mbau ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda ĩtwaĩĩsye ũnyuvani wa 2022 vate na mathĩna. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya kĩsũanĩ, Angelina Mose, na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka yake kauntinĩ ya Kwale, na vala aendee na kwĩkũnĩa maleve ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte na kĩama kyake kya Maendeleo Chap Chap, ngavana wa kaunti ya Masaku Alfred Mutua nĩwaweta kana matĩsya ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ta makwonany'a ta ĩteyũmbanĩtye nesa nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2022. Aiweta kana ta vate na waĩlu wa ũthũkũmi nzamanĩ ĩsu. We need to be an organized country, but the Electoral Commission also needs to do its job. Kwa muda tumekuwa tukisema ya kwamba watu wanataka boundaries, new boundaries. Well, the constitution says in section 85, nafikiri 1, 2, inasema ya kwamba na hata 3, boundaries should be, it should be regular every, within 8 years hauwezi badilisha, lakini within 12 years wanapaswa kuwa wana huu mfumo wa kuweza kuongeza boundaries, kuongeza constituencies na zingine. Mimi sijaona mkutano wote wa IEBC kutaja mambo kama hayo. Kwa hivyo mi naona conspiracy hapa. IEBC kwanza haijakuwa formulated properly for a long time, kwa sababu hatujakuwa na watu ambao wa kutosha kwa hiyo committee. Mbona tunangojea mpaka last minute? Mutua nĩwaweta kana ta vatonya kwĩthĩwa ve na ũkola nthĩnĩ wa nzama ĩsu. Aiweta kana ta vaĩlĩte kwĩthĩwa ve na nzama mbaĩlu na ĩla yĩ na ũngamĩi waĩlĩte. Nĩwaweta kana ta vatonya ũkũsĩwa ũng'ei wa kula mwakanĩ ũkĩte nĩ kumana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka kũlea kwĩthĩwa na mĩtalatala mbaĩlu ya ũthũkũmi. Tumeona matangazo kuhusu IEBC ikisema ya kwamba haitaweza kuwa na kura, kuwa na kuweza kuongoza kura ya 2022. Nataka kusema ya kwamba haya mambo ya IEBC ya kila wakati kulilia pesa inaonyeshana ya kwamba either mambo mawili. Kwanza ni kwamba IEBC pengine haijajipanga, they are disorganized, ama namba mbili, IEBC kuna mpango wa kuifanya isipate nguvu ya kufanya kazi, ndio kura zikipigwa 2022 kuwe ni ule ukora ambao tumeuona katika nchi yetu ya Kenya. Mutua nĩwaweta kana ta wĩyũmbanĩtye kũthũkũma mwene nthĩ w'onthe nĩ kana kũkĩlya maendeeo vaa Kenya. Aiweta kana ta wĩ na ũtũĩka ũla waĩlĩte wa kũũngamĩa nthĩ ya Kenya ũndũ vaĩlĩte ta mũsumbĩ wa katano. Mimi nikiwa hapa Kwale, nimewatangazia watu wangu Na pia nimewatangazia watu wa Kwale ya kwamba mimi nitaomba kiti niwe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya. Hakuna jambo lingine amba hawa wazee wengine na vijana, wakina mama wanaomba, wamejitokeza ambao wananishinda nacho. Mimi niko na experience, nimeishi ng'ambo miaka 15, Marekani, Australia, Uarabuni kule Dubai, nimetembea ulimwengu mzima. Nina experience pia national government miaka 10, undani kabisa na Mwai Kibaki pale, nimekuwa governor muhula wa pili. Nĩwakũlya ene nthĩ mavikĩe kũmũkwata kw'oko nĩ kana kũete kĩvathũkany'o ũtongoinĩ wa Kenya. Aiweta ta wĩyũmbanĩtye kũthũkũma mbaĩ syonthe vaa Kenya. Mikakati, ni kijana mimi na nguvu ya kufanya kazi, roho yangu ya kuwatumikia wananchi. Kwa hivyo naomba wananchi wote mniunge mkono. Let us have change. We need something fresh in our country. We need somebody who is a safe pair of hands. Hautasikia ati Mutua amekuwa rais, ati anagandamiza kabila fulani, ati region fulani anaitenganisha, ati amekosana na mtu. Ala, mimi ni safe. Mimi ni mtu wa kuunganisha watu. Everybody, I love everybody, everybody loves me. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mwĩĩtu wa Mose nĩwakũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa mbee nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Syũngamĩte saa 3:51. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Twendee na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Ndũkathi vaasa. Vandũ va kũketha mbesa ve mũyo va aĩmi ma Kyuso Mwingĩ, yu nĩvatw'ĩkĩte ndoto. Aĩmi aa ala mosyao moo mendekete vyũ, yu maina soko kuma ĩla ũwau wa corona wavikie vaa Kenya. Na soko yaitũ ĩvaarĩaa na thooa wa kuma kwa kĩlo silingi 65 mpaka 120. Na mwei wa thanthatũ wĩthaa ĩ ĩũlũ vyũ, iwe vikaa 120, iwe vikaa 120 kwa kĩlo. Oyu mwei ũũ wa thanthatũ ve kĩndũ tũnaata, twĩnaaketha. Nĩasya no twĩtisye mũsaada kũla kwĩ silikalĩ nũndũ ona myaka mbingĩ twendee no ũtemangĩa nzĩ. Nũndũ ndĩ na vaita kwitũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Wangili, nĩwathokeie aĩmi aa na amatha ũnĩ mũseo masiĩĩe wasyo. Nĩnĩsĩ kana nesa ki, ithyĩ kwitũ nĩ kũmatetheesya nũndũ wa kuma vaa distance ya kũthi Mwingĩ na kũthi Kitui nĩ vaasa. Ĩndĩ nĩngũmantha ũndũ na nĩngũneena na County Assembly, twĩthe na ngalĩ itonya ũmakuĩa na ikamatwaĩa etha nĩ Ilovi na ikamatwaĩa etha nĩ Mwingĩ. Kũatĩanĩa na Lina Mũsangi wa thanthatũ ũũ ũkĩte na wa kyumwa, aikũetea livoti yĩ mwanya ya ũũ wa ndũlũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Esekieli esie kumw'a ũtumanu ũsu waĩ naw'o nĩ Ngai e mwathani. Ewa thĩna ti vu mũsũanĩa. Aionw'a aũme ala mekalaa mbingĩlonĩ, makwasya mbingĩlo ĩno, mwanangania ndamĩvĩtĩla na ngalĩ, maivinga. Mayasya mbingĩlo ĩno, mwĩĩtuangania ndamĩsĩla aendete ũthokewa na ũthewa, maivinga. Makyasya mbingĩlonĩ ĩno, mwanangania na mwĩĩtuangania, syana sya kwa fulani iivĩtĩlya loli ya mavia mbingĩlonĩ ilike. Ve mĩsyĩ mbingĩlo yoo yaũngamie asee asu 25. Ano mona kĩndũ kĩseo kyũkĩte, makwĩta amaitha makwasya andũ asu mavenwe. Nĩw'o Esekieli watavaw'a nĩ Ngai akĩwa, thĩna ti kĩla andũ masũanĩaa. Kĩla kĩkwĩsa no mamũndũ amwĩtaa atongoi menyu. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. Wĩyu nĩwĩsĩ vau vanyungĩte ũndũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Yu nĩsiwe mũndũ mũka ũmwe akatata ũngũnĩa kĩswe bwana bibi nĩkw'a kĩ. Nĩkw'a kĩ. Twĩthae na atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600245 na ũitũma kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Minista mũveani wa ũsesei Mwandu Monica Juma e mwamba na ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nĩmaneenea maũndũ ma ũvungũlu wa mũuo na ũsesei isionĩ sya Mwingĩ ya ĩũlũ, Kitui kya ĩtheo na Kitui ya umĩlonĩ wa syũa. Mwandu Juma nĩwavikĩa na kwathana kana nĩveũseũvw'a kambi ya maũvundĩsyo ma ita kĩsionĩ kya Ũkasĩ, vakuvĩ na mũvaka wa kaunti ya Kitui na Tana River, ta nzĩa ĩmwe ya kũmina syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila syĩthĩĩtwe syĩnyamaasya ene nthĩ kwa mbee wa myaka 30. Lina Mũsangi nũvikĩe kyathĩnĩ kĩu, na yĩ vaa nĩ livoti yake. Minista mũveani wa ita Mwandu Monica Juma kwĩ suo nĩwatwaĩsye mũkutano wa kũneenanĩsya mũuo e mwamba na ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu kĩsionĩ kya Ũkasĩ, Mwingĩ ya katĩ. Isio imwe sya Mwingĩ ya ĩũlũ, Mwingĩ ya katĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Kitui kya umĩlonĩ wa sua na Kitui kya ĩtheo nĩsyĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo kwa myaka mbee wa 30 kumana na kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle ma mbaĩ ya Kĩsomalĩ. Monanĩa mathĩna moo, ekali ma isio ii nĩmaweta kana ngusanĩsyo sya ndĩthya katĩ wa aĩthi aa ma ngamĩle na mbaĩ ya Akamba nĩsikyangĩĩte mũno ũvungũlu wa mũuo. Naona sisi tumepoteza wanaume 28. Ni nani analala na bibi zao? Ni nani anatoa zaidi anapeleka huko? Ni nani anasomesha watoto? Nani ananunua mafuta ya kukaranga vyakula kwa hao akina mama? Nataka kuambia saa hii. Aĩthi aa ma ngamĩle na ala mawetwa ta methĩawa maumĩte ngalĩko sya Wajir, Isiolo, Mandera, Garissa na isionĩ ingĩ nĩmawetwa ta maingĩsyaa ngamĩle syoo mĩũndanĩ ya Akamba kauntinĩ ya Kitui, na vala kĩĩ kĩetae nduuthĩ. Ekali aa nĩmasya kana aingĩ nĩmoetye mathayũ moo, syana syoo sya eĩtu kũvukwa, kũvenwa indo syoo vamwe na mĩũnda nthĩnĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. Msitu hii ya Cheikuru, Ngomeni, Nguni Ward na no. Sisi tumepata shida mingi sana na Wasomali na sisi. Ngavana wa Kitui nĩwamũkũlya minista ũũ alikĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ aa nĩmatetheka. Hapa Kitui County. Kwa hivyo naona Mheshimiwa Dr. CS Monica Juma, kama viongozi wameongea, wacha hii iwe siku ya mwisho, kwa sababu wamesema tukiwa hatutatatua, sisi kama serikali ya kaunti, serikali kuu, tusirudi hapa tena. Tusirudi hapa tena. Tuache wananchi wang'ang'ane na hali yao vile. Nake Minista Juma nũwetie ta ũũ. Na sisi tuko mbali. Kambi yetu iliyoko karibu na area hii na eneo hili iko Thika. Iko Thika. Thika ti vaasa? Thika nĩ vaasa. Na nĩkyo kĩtumi nĩngwĩsaa kũkũlya, lakini nasũngĩwa ndakũlĩtye. Nasũngĩwa ndakũlĩtye. Nikajibiwa kabla sijauliza. Na swali langu lilikuwa lipi? Swali langu lilikuwa kwamba ni lazima tuwe na mahali ambapo tunaweza tukawa. Nĩkenda twĩthĩe twĩ vakuvĩ na vandũ vau vatonya kwĩthĩa vailyĩ ata. Nĩvawetwa vaa na andũ ma MCA, neew'a atongoi kadhaa maweta, nona makũelewana ata. mpaka wĩthĩe nĩ kambi, na nũndũ wanajeshi wĩa witũ wa mbee nĩ kũsunga nzĩ, nĩ lasima wĩthĩe nĩ kambi ĩtonya kũtuma andũ maitũ matrain. Ithyĩ tũtrainĩaa kĩla mũthenya. Nĩkyo kĩtumi wakomana na mũsikalĩ kyoko, ũkomana nake asembete. Kana ti w'o? Ũkomana nake ekĩte ata? Azoete. Ithyĩ tũtrainĩaa kĩla mũthenya, kĩla mũthenya. Training nĩ primary. Tuna train kila siku. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kupata nafasi ili tuwe na wanajeshi hapa ambao wanaweza kuwa katika eneo hili, wana train, wanaweza kupatrol ili pasiwe na msukumano kati yenu na wenzenu, kwa sababu wote ni Wakenya. Kuma sokonĩ wa Ũkasĩ wodinĩ ya Nguni sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, ngũripoti ya Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea wĩ mwanya mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi kuma Ũkasĩ kũya Mwingi kauntinĩ ya Kitui. Tume Kitui na tũka nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, vala ene nthĩ ma kĩsio kya kwa Ngondi Mĩtambonĩ sub-kauntinĩ ya Kathianĩ nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmavikie na kumya wĩtano kũla kwĩ mũvea wa kũseũvya malelũ isionĩ sya ndũanĩ kana KeRRA ũmekĩe tũmondo na mawonany'o ma lelũnĩ nthĩnĩ wa lelũ ũla umĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthi mũsyĩnĩ wa Kangundo. Kwĩanana na ene nthĩ aa nĩ kana kwa ilungu ya myaka ĩlĩ yu, mbanga mbee wa 10 nĩkĩtĩkĩte kĩsionĩ kĩu na andũ kauta makatiwa nĩ thayũ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ekali ma kĩsio kya kwa Ngondi kĩla kĩ Mĩtavonĩ lelũnĩ mũnene wa kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthi mũsyĩnĩ wa Kangundo, yu nĩmamĩkũlya silikalĩ o vamwe na mũvea wa kũseũvya malelũ ũmathĩnĩkĩe na kũmekĩa tũmondũ lelũnĩ ũũ. Nyie nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ kya kwa Ngondi, twĩthaa na challenges mbingĩ sya lelũ, ta ngalĩ syumĩte Masakũ siendete na Kangundo. Wĩthĩaa isembete kũsemba ũkethĩa ikakomanaa kana ũyaĩla ũkakũna kakathela. Yu ta mbanga ila syĩthĩĩtwe lelũnĩ ũũ witũ, ve syana syaendete sukulu kwakya, na syana isu syakongiwe, weethĩa ona iimanyĩka syĩ syana kana kĩ kyaũ. Nĩtaaisye kamwe, na kala kangĩ no tũnesie ũkasya. Lelũ ũũ wĩthaa na challenges mbingĩ. Yu ngalĩ yauma Keno, vai bumps, yendaa ũvika o sya nthĩ vu ĩvo yendaa ĩthĩa kyambatĩĩo, ũkethĩa vu ĩyaola. Lakini kĩla twĩ tũtonya ũkũlya silikalĩ kwa ndaĩa, nĩtwĩkĩe bumps kũla kwĩ masoko, vala ve o nduka ũkethĩa ĩyeekĩa bumps, na kenda ũkethĩa ngalĩ syaola. Yu ta maloli ma mũthanga na ma mavia mavĩtaa vaa maũkĩte kũũka. Ve o pastor wa kanisa wa ABC wakongeiwe o lelũnĩ ũũ. Kwa ũkuvĩ lelũ ũũ nĩtwonete mbanga mbingĩ. Yu ta ũmũnthĩ nĩtũmbanĩte tũivangĩthya mathiko ma ũmwe witũ ũnakongeiwe o vaa lelũnĩ ũũ. Ala mathiko maketha wa thanthatũ. Ene nthĩ aa mesĩ ngalĩ ila syĩsĩlaa vaa syĩthĩawa isembete mũno, na syĩthĩawa syĩendee na kwĩkĩa mathaũ moo mĩsyonĩ o vamwe na kũaa endwa moo. Nyie nĩ mwĩkali wa kĩsionĩ kĩĩ kya kwa Ngondi. Nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno lelũnĩ ũũ wa kuma Masakũ kũi Kangundo, mbanga sya mota, sya maloli ma mavia na ngalĩ. Nũndũ mwei wa katatũ mwaka ũsu ũnathelile, nĩtwaisye syana ilĩ syaĩ sya sukulu siendete sukulu, vaumie Nisani yumĩte na Masakũ, thoka thaa syĩthĩa thaikimĩle ĩtina. O mwei ũũ tũikwatanĩsya mwaka, ni ve mũndũ ũngĩ nake ũnaĩ motanĩ ũnakimiwe akw'a o vu kwa vu, na ala angĩ maũmĩa. Mwei ũũ ũngĩ wa kelĩ, ĩtĩnaaisye angĩ elĩ me motanĩ. Na yu ndatĩkanĩ ĩno nĩtũmbanĩte, no kwa ũndũ wa ũmwe tĩnaaisye wa thanthatũ, na akathikwa wa thanthatũ, ũnakimiwe nĩ loli na ĩthĩ nakĩie. Kwoou twĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa syana sya sukulu, tĩlasimĩka tĩkaamũkaa ithyĩ asyai tĩkaiũkĩlya syana nĩ kana ikĩle syĩ sukulu. Ene nthĩ aa mesĩ mo mayĩendeea na kwasya endwa moo, na ethĩwa maithĩnĩkĩwa nĩmeũsa ĩtambya na kwĩkĩa isiĩĩi lelũnĩ ũũ nĩ kana masũvĩange mathayũ o vamwe na mbanga ila siendee na ũkũsĩĩwa. Kĩsio kĩĩ nĩ vaa tũngamĩte oyu vetawa kwa Ngondi, na kĩla kĩũtũthĩny'a mũno nĩ accident sya vaa lelũnĩ ũnaseũviw'e yu nĩ andũ ma China, na ndwaĩsa ĩkĩwa tũmondo kana bumps. Wĩthĩa kĩla ĩtina ya myei ĩlĩ nĩtĩkwasya mũndũ through accident sya lelũnĩ. Ĩtina ya myaka ĩlĩ mĩvĩtu, nĩtaĩsye andũ kũlingana na 10 nũndũ wa accident, nũndũ lelũ ĩ smooth, ve kĩtheeo, na vai kĩndũ kya kũolanga ngalĩ speed. Kwoou tũtonya ũkũlya ala concerned, andũ ma Kenya National Highway Authority, andũ ma KeRRA na KURA, tafadhali ũkai mũtwĩkĩe bumps vaa, nĩ kana andũ maitũ maeke ũkw'a mana. Mekongwa ĩ maloli, maloli makasemba ũkesa ethĩwa na vai mũndũ ũkũkwatĩkana. Ona ũsu tũthi ka thanthatũ, anakongiwe na ngalĩ yathi, ndĩnesa oneka. Na mũndũ wĩtaisye. Kwoou tafadhali, MP witũ, MCA na atongoi ala angĩ, manthai ũndũ vaa tũtonya ĩkĩwa tũmondo, nĩ kana tũsiĩĩe ikuũ mbingĩ syĩ vaa kĩsionĩ kitũ. Mbanga mbingĩ lelũnĩ ũũ syothothewa nĩ kwĩthĩwa ngalĩ mbingĩ syĩvĩta isembete na ene nthĩ yĩla meũkĩlanĩlya, na kavinda kaingĩ syana syĩthi sukulu kana indo syoo ila syũkĩlanĩlya lelũ syĩthĩawa mũisyonĩ, na yu mendekethya lelũ ũseũvangw'e methĩwe matonya kwĩkala vaa mateũsumbũwa nĩ ngalĩ ila syĩendee na ũvĩta. Vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kwa Ngondi, sub-kaũndĩnĩ ya Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũwau wĩ mũisyo wa corona, mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ nĩwavikie na kwĩkĩthya kana ve na mĩtũngi ya kwĩana ya nzeve ya oxygen nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe manene vaa nthĩ itũ ya Kenya. Ũu waumbũlwa nĩ director mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ, Doctor Patrick Amoth. And I really like the fact that he said that our moment is now. And it is true. Our moment is now. Because we have our sixth sense, we keep calling it a big stomach. Not that your stomachs are big, but we have a sixth sense. We have a sixth sense that tells us how to care. We have some female, not so many. We need to improve on that. And actually, we have a KPI as leaders to have more women, to have equal numbers. Like, gender diversity is a big topic in the company. And we want to actually get more women empowered to come to the field to help us as we save lives in moments that matter. I also want to tell you that it's important that you develop a self-awareness. Understand what it is that you can do and what you cannot do. Because when you have developed self-awareness, then you'll be able to know that this is where I can, this is my limit, and this is beyond me. This career is no longer male dominated. This career has women who are actually making moves and actually creating a lot of great impacts across the country. We've had, I mean, different women, I mean, innovate different equipments. We've had women fighting, I mean, the availability of oxygen in different hospitals. All of us, we know what we went through during the, was it the second or the third wave of COVID-19? We never used to have oxygen. These women were actually forced to be pushing heavy cylinders, especially in other public hospitals. They were forced to be pushing heavy cylinders from one ward to the other, just to ensure that all the patients who are having COVID-19 were supplied with oxygen. And they have a scheme of service, so they are truly recognized by the government. And their role has been further emphasized during this pandemic, when we need critical care for our very sick COVID patients. And those machines in the critical care units, in the HDUs, function courtesy of the medical engineers who are present here today. We have enough oxygen, and this can even be confirmed further by the MD of BOC, who is also in the house. And we are even able to assist a neighboring country when they are in a crisis. So we are super good. Tũtiana na maũvoo meũkonia corona, tũkwate maũvoo meũkonia kĩsomo, vala mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli nĩwathuthya asyai masomethye syana syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũmina ũkya. Muli nĩwaasya amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya mwaka mũthelu nĩmaĩlĩte kũthi masukulunĩ ma sekondalĩ, vala wakũlya asyai ala matatonya kũĩva ndĩvi sya sukulu kana fees mamanthe ũtethyo vandũ va kũlea kũtwaa syana syoo sukulu. Boni Mũtĩsya nĩwasyokethya na ĩlivoti. Kĩsomo nĩ kya vata, na kaingĩ ĩla asyai moona syana syoo iyĩka nesa masomonĩ, methĩawa na ũndũ wa ũtanĩa. Aineenea nthĩnĩ wa ndambũka syake, mũmbunge wa Kangundo Fabian Kyũle nĩwamakũlya asyai mekĩe kĩthito kũĩkĩĩthya syana ila inaminie mĩtiani nĩsyalika masukulunĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Nĩsĩ kana syana sya Standard 8 nĩ ĩvindanĩ ya ũima sukulu, ve syana inetiwe kũũ nza kũũ kũasa na vengĩ syĩtiwe kũũ vakuvĩ. Ketha nĩwĩsĩ nũminie Standard 8 na ve challenge ya school fees, kĩokitĩ nĩtwasye kana ndũkasembe ũkatũtangaasĩe kamemenĩ kana Facebook kana WhatsApp. Isu syonthe nĩ mĩtandao sitũ, no tũkwataa maripoti kũu. Lakini twĩw'a mũyo mũno vyũ ũicoordinate na assistant chief na machifu kana ũkavikĩa maovisi maitũ, nĩ kana ũkesa kwĩthĩa kana ithyĩ ivika va ũtangaaswa, nĩtata vala tũtonya twĩsye kana nũkwata school fees. O na kwĩthĩwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle me na vinya na andũ aingĩ mate na ũkwati wa kwĩanĩa, yu mũmbunge ũũ nĩwaumanĩa syĩko ila syendee na ũtwaĩĩw'a sya kũtwaĩĩsya maũng'ei masukulunĩ na kũtũnga maendeeo na ĩtina. Nĩmwĩsĩ kana COVID nĩkwatie andũ mũno na biashara syavungwa na andũ nĩmalusi wĩa. Lakini ndiweta kĩĩ, nĩweta kana nĩnoona sukulu ta Ĩtũsya, o sukulu ĩne neighboring, kana ve na vandalism, ve andũ mekũya syĩndũ sya sukulu, tekea syĩndũ sya sitima, twekea tile twĩthĩa imwe nĩ ũkũa na mavati. Kya mbee nĩkũlya andũ maitũ inyw'onthe, ketha nĩmwĩsĩ mũndũ ũkũkũna wĩa ũsu, endai mũtavye mũmwĩe, oke take Kangundo yitũ, kana take Kenya yitũ. Nũndũ direction ĩsu athi ya kũya nĩ direction nthũku ya polisi. Na tĩasya kana namo alimũ maitũ, kana aa maũngamĩe masukulu, mwĩ kũu sukulunĩ, sisyai o arrangement ya security mwĩsaĩthĩa sukulu no yĩkĩte, na wĩsaĩthĩa nenyu mwalĩte na community nesa, ndĩkethĩa amwe maikĩte ũka kwananga nũndũ wa kũima. Asyai ala mena ũkwati mũnini namo nĩmakũlw'a mawetae kwĩ kavinda nĩ kana manewe ũtethyo kuma kwĩ silikalĩnĩ kana atongoi me kĩvathũkany'o nĩ kana syana syoo siendeeye na masomo kwĩ ĩvinda. Kĩla kĩndũ ũkwasya kana syana ila syonthe ineekie standard 8 Kangundo, Kangundo twĩtha 100%, kĩla mũndũ lasima i form 1. Tũikwenda kwĩw'a mwĩĩtu ũmwe wa kuma Kangundo athi akakũne wĩa wa maid, kana athi kĩmwana kĩkakũne wĩa wa kũĩthya ng'ombe Masaini. Tiasya syana syonthe, onethwa ũnakwate marks 150, sisya day school yaku ĩla ĩ vakuvĩ naku enda ũjoin. Naku kethwa onethwa ũnaĩ na marks meana ata, nũkwĩw'a sukulu ĩsu ĩ vakuvĩ na kwenyu no ĩũtethye. Nĩtaisye sukulu syonthe sya secondary tũkwaka. Kwoou join sukulu ĩla yĩvu nũndũ mwalimũ ũla ũyu ũkasomee na kũũ Masaini, kana kũũ Kĩkũyũ, alimũ asu mai university o ĩmwe na ala me kũũ kwitũ. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũlike mathaũnĩ vala President Uhuru Kenyatta nĩwatongoesya kyathĩ kya kũvingũwa kwa mathaũ ma WRC Safari Rally ma mwaka ũũ na ala meũtwaĩw'a kuma ũmũnthĩ matukũ 24 mũvaka matukũ 25 ma mwei ũũ wa thanthatũ. Mathaũ aa masyokewa ĩtina wa myaka 19, vala mwambĩĩo wamo nĩ kĩwanza kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi, na mũminĩo nĩ kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũnĩ sya kĩtheka kana nyamũ sya kĩthekanĩ kya Hell's Gate National Park mũsyĩnĩ wa Naivasha. One, Andrew Rome, 91-year-old, Sobislaw Zasada and Thomas Borislawski. Whoops. One or two hiccups. And the first of the Kenyan entries. Indeed, it is synonymous with our advancement as a people and reveals our ambitions for a country that is led by the dreams of its younger generations. The Safari Rally was first held in 1953 to commemorate the coronation of Her Royal Majesty Queen Elizabeth II. In 1973, the Safari Rally gained admission to the International Automobile Federation World Rally Championship, thereby elevating it to the international event that we are again witnessing here today. Over the years, the rally maintained its rough and tough reputation. It ensured that we tested both our physical limits on the roads and our innovative strengths in the development of bigger and faster machines. Our resolve, however, was challenged in 2002 when the Safari Rally was dropped from the World Rally Championship and downgraded to the Africa Rally Championship. This adversely affected the sport as well as the sectors related to the motor industry that had flourished before for many years. In 2013, I made a pledge to my fellow citizens that we would bring the Safari Rally back home. And I also promised that I would return the Safari Rally to its position as one of the International Automobile Federation's and the World Rally Championship's toughest rallies. This goal has materialized 9 years later into the event that we are witnessing today. It has been a pleasure interacting with rally drivers, and indeed I look forward to witnessing their expertise in the coming days. I want to have a very special note of thanks to the President of the International Automobile Federation, Mr. Jean Todt, and the World Rally Championship team, and all those who have been part of this journey, Phineas Kimathi, Jesse Rai, amongst many others whom we have interacted with over the years. To my fellow Kenyans, let us all enjoy this charged and colorful event, which I hope will be ingrained in in our common psyche for many years to come. To all the drivers, I wish you all the very best in the coming days as you take part in this year's Safari Rally Championship, and I wish you all the best of luck. Asante. Nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa ndatĩka 45 sya maũvoo. Mbĩtĩkĩle nĩsome maũtũmani elĩ atatũ. Ũno easya atĩ, "Hi Erastus, eka ngũtavye, mwa Ngai nĩwe ũnatũmanie kĩsese kĩĩ kĩthĩwe endeei ũu." Nĩ Sylvia Mwĩkali e ngalĩko sya Saika, Nairobi. Na ĩndĩ ũngĩ asya, "Mũtongoi TV kũu Ngutani Mwingĩ, maũvoo mokĩte nesa mũno. Nĩtawa Kalũma Malingĩ kuma Ngutani, ngalĩko sya Mwingĩ." Nake ũngĩ wa mũthya nĩ kenda ĩsaĩthĩa nĩtwaminũkĩlĩĩlya vilingi witũ wa maũvoo, easya etawa Gideon Mwinde kuma Tumba, Masinga, Machakos. Atongoi asu nomo twĩkwetye, kwoou maeke kwĩkanĩsya ndeto oou kana na ngewa isu. Na ĩndĩ eneenea ĩũlũ wa ĩla livoti ya mwaka, vala atongoi maitũ ma Ũkamba twĩthĩe twĩona mayĩkanĩsya ndeto. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala onthe tweethĩwa twatambany'a ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na neethĩwa nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ ĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nũndũ noyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa oyu, tiwa nesa.